Kürmet konaklar, bakalımızda koyup, nazarımızda ortağa buralarınızı sırayımız. Bu kısını tanıtınlar var mı? Kudalar şağa. Mene nazarımızda ortağa burayıkşı. Bugünkü toy iyesi, Ханзада степ бір башыма тұрайық шәнеке. Тоқтар ағамыз ортамызда. Все. Бірге. Тамаша. Мына шапалақ маған ұнаған жоқ. Сізге ұнады ма? Ұнаған жоқ. Ұнаған жоқ. Мені ренжіп тұр бұл кісі. Қалай менің тойымда деп. Ұнайтындай башыма тұрайық шәнеке. Тоқтар ағам ортамызда. Бірге, бірге, бірге. Тамаша. Құрметті мен Тоқтар Мырза, енді қошемет тұрады ма? Не, жарап тұр. Пока жарап тұр, е? Енді мен сұрағым келгені, төрде тұрған сұлда сымбатты Кларадай ханым мен отау құрғанымызға неше жыл болды? Ой, біз 35 жыл болды. 35 жыл. Неше балашаға сүйдіңіздер? 4 балашаға. 4 балашаға. Сондай 4 баланы дүниеге алып келген ардақты ананы үйде еркелеткен күніңіз болды ма? Әрине. Есіңізде секрет, например, қалай еркелетесіз? Күнім, жаным. Күнім, и жаным. Потом? Айым. Айым. Үшінші? Төртінші. А, төртінші. Бақыттым. Бақыттым. Тура солай еркелетіп ортаға шақырып берсеңіз. Күнім, жаным, бақыттым, айым, күнім, келші, жаным. Әні! Хап! Бейлеп! Веселей, веселей, веселей! Құшақтасу сценарийде жоқ еді, ладно, жақсы. Енді байқасақ, мына халықтың сіздерге ұрған шапалағы шынымен төмен. Неге? Үйткен сіздер бизнес тренинге. Сіздер күшті шықсаңыздар, отвечаю, бәрі шапалақ ұрады. Ол үшін мына стенаның ар жағында тұра тұрсаңыздар, мен жеке-жеке шақырам, е? Енді құрметті қонақтар, сұрақ. Тоқтар ағамыз қай жылы дүниеге келді, кім біледі? 60. Қай жақта? Қарағанды. Қай жақта оқыды? Алматы және Алматыда қот. Қандай мамандық? Қандай? Жүрген. Жүргенов. Данный время кем работает? Мүсінші. Мүсінші. Сколько детей? Четверо. Жетеу деп естеді екен. А, бесеу. Сегіз. Кім қылып жатыр оның бәрін ақтағаш? Және сол жақтан да сұрайық. Қазіргі таңда кім боп жұмыс жасайды? Мүсінші, наконец-то біледі кесір. Ендеше, құрметті ханымдар мен мырзалар, мен ортаға шақырайын. 1960 жылы Қарақалың елінде дүниеге келіп, Алматыда оқып, Жүргеновті тамамдап, қазір таңда ең мықты қолынан балдамға мүсіншінің бірі, 4 баланың әкесі, бүгінгі тойымыздың иесі, самый брутальный, крутой, хозяин нашего вечера, перед вами встречаем, Тоқтар! Веселей, веселей, веселей! Не деген жылтыраған туфли, не деген би вообще. Мынаны қайдан үйрендіңіз аға битуді? Тиктоктан көрдіңіз ба? Студент кезінде. Студент кезінде, мықты. Келесі анамызды ортаға шақырмастан бұрын бір екі информация сұрап алайын. Клара ханым қай жыл дүниеге келді? 62. Меруерттен басқа ешкім білмейді. Қай жақта? Семей. Қай жақта оқыды? Ақсуатта. Қай жақта жұмыс жасайды? Алматыда жұмыс жасайды? А, бәсе. Неше баласы бар? Төрте. Ендеше келесі ортамызға шығатын. Қай жыл дүниеге келді? Рахмет. Қай жыл дүниеге келді? 62. 62, тамаша. Келесі ортамызға шығатын. 1962 жылы. Шығыс Қазақстан жері. Семей елінде дүниеге келіп, Ақсуатта оқып, қазір таңда 4 баланың анасы. Бүгінгі тойымыздың айнасы. Хозяйкасы перед вами, миссис Клара! Қазақ қызы ерекше, ерекше. Қазақтың қызы ерекше, ерекше. Бас шіркін япырмай қазақтың қыздары. Рахмет. Хал. Жалпы қазақта керемет жақсы сөз бар. Жақсы адамның жақсылығын айт, нұр тасысын дейді. Сол жаққа қарайықшы. Бәрін танимыз ба? Налево. Посмотрите. Все знаете. Направо. Оң жақ. Интересно, почему? Өйткені мына жерде әріптестер жолдас.
әріптестер көп конверт бергендер ғой да. Жақсы. Енді бұлай жасайық. Зато мына жақ все активные. Бұлай жасайық. Әкемізге әр әрпіне комментарий айту арқылы подарк алсаңыздар болады. Мысалы, есіміңіз Тоқтар. Набуквыты Тоқтар ағам қандай? Только сіздер айтасыздар. Набуквыты Тоқтар ағам какой? Талантливый. Талантливый. Тамаша, еще. Трудолюбивый, еще. Тамаша, еще. Творческий. Творческий, еще. Кудалар. Тоқтар ағам қандай? Руки золотые. Набуквыты, тәте. Тұрақты. Талапты. Тобырый. Тамаша, сіздер... Талапкер. Төзімді. Да ты че? Еще. Терпеливый. Терпеливый. Сен логика мықты екен, орысша аударасап. Қайсысы ұнады, біреуін айтсаңыз? Төзімді. Төзімді деп айтқан адам ортаға можна? Тегі бұзған сезім қамалымды, сағының мен жырмын аттай жанарыңды, әй күлімде сен етті. Рахмет. Негізі билеп шықсаң, тағы подарк берем отырағы, е? Қай комментарий ұнады? Төзім. Төзімді ордаға. Бүсіне, бүсіне. Рахмет. Қатты жүзеді кесің бір әме. Қош келдің. Атың? Асылбек. Кім боласыз? Нағашы жұрты. Нағашы жұрты. Өшім сол жақ қойды. Ағамыз қандай? Төзімді. Еші? Терпеливый. Енді... Сегіз адамның ішінен сенің комментарияң ұнады. Демек, ты самый умный. Мен сізге логикалық сұрақ қоямын, дұрыс жауап берсеңіз, бір емес, двойной мүсін. Кеттік, қандай сұрақ? Оңай қиын? Қиын. Қиын сұрақ. Вопрос такой. Сиырға 5 жылдан кейін не болады? Ол шөп шайнап жүре береді. Музыка кішкене жай. По-другому. Логично. Пенсияға шығатын шығар. Малды пенсияға шығарып жібердің ғой. Есіңе сақтап ал, сиырға 5 жылдан кейін 6 жыл болады. Рахмет. Рахмет. Келесі комментария біздің анамызға. Анамыздың есімі К-дан басталады. Набуко К. Клара ханым қандай? Классная. Көңілді. Ещё. Әдемі. Көке К-дан келетін. Келбетті. Ещё. Красавица. Текті жердің қызы. Тәте. К-дан келетін. К. Көңілді. Ещё. Қымбатты. Қош келдіңіз. Қайсысы ұнады? Ойланайық. Қайсысы? Көңілді дейді. Көңілді е. Иә, сол адам ортаға можна. Келіңіз, есіне. Көңілді адам ортаға, есіне танысуы, кет. Билеп, билеп. Билеп, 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 билеп. Рахмет. Сіз бір жол таппай жүрген адам сияқты саға бейіңіз. Қош келдіңіз, атыңыз? Бағдат. Кім боласыз? Бауыр болам. Клара ханым қандай? Өте жақсы. К. А, келбетті. Тамаша, сұрақ қойын. Оңай сұрақ, қиын сұрақ? А? Вопрос сложный или не сложный? Не сложный. Атыңыз кім? Бағдат. Дұрыс. Рахмет. Второй подарок за вопрос. Бағдат мырза. Айырын папас. Рахмет.